mhodzü zorei u la sieshü zo, süla kracie. Puo cha kekreikecü nunu, u krüta chü di nieko la u nei mu u nou mvü keba peteko vorkelie la, therie nu kethezie pie Kepenuopfü tsü mu nieko kevor peteko kepezie süsü pesishüya. Uko tsiezhü kehou therieu sede di sodu kenonhie keze di kehou votuo. Mu tsiezhü uko kehou kemeyie hanu ha bahurei uko TPO-ko, Tenyimia Public Organization, uko kepethau temi kha bu ta ze di uko krü chükebako vor di uko sokhrie chüshütuoya. Uko vorkelie la uko peteko pezie. Siro uko kepethau Deo Nukhu bu uko tarhoshütuo, uko kepethapfü Achu bu vevorei die se di kezashütuo. Siro kecha therie nu uko Reverend Tsole bu kecha chüshütuo mu thela nu uko Reverend Khotso bu kecha kechü chütuo. Tsiezhü tsali kro kemeyie seko vor di uko donu ba. Mu uko kehou UBC kehouko, süsie a tonie nu mu puo zeko, süsie Lidi kro Khedi nunu vor ba. Kepenuopfü bu uko khroshü di mhathoko chü khrielieketuo la, uko pete vorkelie la, uko kehou chü di sede votatuo. Ura Academy uko zhoki chü di chüyakezha kemhie, uko kehou nu, uko President Dr. Shürhozelie Liezietsu bu Ura Academy miu petushü di, uko keze di chü di uko mhathoko sede voketa chütuo. Uko chü di keze pete keze di tsali, Niepuu no dietho zo, Ura Academy tsali khu thethau, Niepuu no dietho zo. Kekhrielacie thuthe 2, therie ki mu 7 ki cü puoyo phrüshütuo. Puo tsü thu ba liro mhasi kepfü zhakhra kevi, isikecü thu ba. A no, mhanuü noe a dieko lielie, mu a diekhakeshüko n nou nu kengu se tuolie ro, n nie kedipie mhasi rünyülie, tsiu n melou pie mhaca mhala silie ketuotsa shülie. Ketho zo, mhasi mhale mengu di kra zolie, mu puoca puo la silieketuo la sashülie ro, no raka shü kepfü tuoi puo pfhü volie, mu kevi pie kezhü kinyiko kepfü tuoi puo pfhü volie ro, sitse noe Jihova khrüprei do silietuo, sidi Ukepenuopfü mhasi ngulietuo. Kekreilamonyü Jihovae mhasi khashüya, puo tie nunu kesikele tsiu puoca puo la sikelie parya, puoe kemezhiemia la mhasi puo tsüu kengupie ba. Süla kevimia sa nu tuolie, mu kemiathomia sa zelie. Kekreilamonyü kemezhiemia kijü nu lhoulietuo, mu kezo kejümia sünu balieya, derei kerüzhümia we kijü nunu kelhiwatuo, mu mia peseyakezhamia sünunu puo phrewatuo, puo phewatuo, puo phrewatuo kemhie zote. Ukepenuopfü ki kehoushütuo siro, shütuo. Teigei keba hieko peteko pethe pelhoukeshü, hieko kekhrietho, hieko Niepuu, hieko Kepenuopfü, hieko therietho nu n thezie nyü, derei hieko themia tiepie pu ketsolie kenjü, hieko nunu n thezie bayawe. No thie ha rei puotei kevi süko khapie hieko tsü di hieko bu la vor di kese keleko la n pezie. Theshü lutsahatsa nu hieko ze vorshü, mha ketsopfü ze kese mo di vokeleko la n pezie thor zo. Siro n thezha hieko gei vorkecüko la n pezie thor we. Niepuu no metsü tei hau nu thie ha rei tei perkeshü ha thezha puo kecüko le di n thezieya we. No hieko bu tsie hanu vor di kese kengukelie ha n mharhükecü hieko le di n thezieya we. Hieko hanu Tenyidie chü kehielie di ha geinu mhasilie, mu ha geinu n kezhakeshü, n mhasi mhale kesüko silie nyü di vor kenguya, mu tsie va rei kengutuo thie sodu kenu nhieko. Niepuu no n pezie thor zo shierei, puoteiko rei shü pevi shü di hieko bu keze sü mhie di, shakha morei mha kevükecü bu vor mo di, hieko bu n chükhro nu sü mhie di kepu vokelie shü thenyü. U tsali keshüko nu shierei, kemha ketho kepukecüko nu shierei, ketarhokecüko nu shierei, Niepuu no hieko khroshücie. Sidi hieko bu kekrü kediko u monyü, mha puotouko pfhülie di, n medoko silie di, n thezie rei lie mu, n kinu mhasilie di, hie seyieu hauha rei shü kehielieketuo la no zhacie. Die hauha mha kemeyietho bakecüko sü silie di n thezieya we. Die hauha geinu keze puo shülieya. Die hauha geinu mhasilieya. Die hauha geinu thenou mvülieya. Hakemhie di die hauha meyietho zokecü la, hieko tsie va tei hau nu shierei, die hauha ze kepu voketuoko nu, Niepuu no mhasi mhale khashü di hieko khrohocie. Niepuu hieko tsiezhü nu, tsiezhü parlieketuo peteko bu shierei, n medo nu shükhrie, shüsa vokelie shülie. Sodu mhathoko shierei no meholie khroholie, keno nhie shierei hieko bu hakemhie di, tsie va tei hau nu, zha se kehoukecü hau nu, hieko bu n shükhro nu khrukhre di kehoulieketuo la, no hieko meholiecie, mu zha pie hieko peteko tsücie. U za keba pete bu, shakha ze kesa mo di vor di, u meseu shüshülie mu, thezha rei ngulie, siro Niepuu, n thezha keviko pie kezashülieketuo la, zha pie hieko peteko tsücie. Keshükelie peteko n thezha se morosuo ru, no hieko meholiecie. Kepu se pu shierei hieko mhatho thie nu thela ketso, n tho mezhü meza meno shü di hieko bu kenei rei ngulie, thezha ngulie di, hie seyieu chü pekholieketuo la, chü pie n penuolieketuo la, mu mha kevi ngulieketuo la, n theja bu kru se, hieko gei vorkeleshücie. Hieko mhako peteko kenu he di, Jisu Khrista, hie kelakelie za se di puo hie Kepenuopfü ki hieko mezhie melou shü we. Amen. Therhu kepfü kehou keseu, Ino Daso Paphino, Ura Academy President Dr. Shürhozelie, thepie kepfüko, uko therhu sou Ino Temikha Khoza, President Tenyimia People's Organization mu puo krothoko, Ura Academy chathau Ino Deo Nukhu, uko ruopfü krütanie Tsolie Tsase mu Reverend Tsolie Tsase mu Reverend Khrotso Mero, rüpfhünuoko, kephrünuoko, kepethamiako, themia krotho kekreikecü nu vorkeba pete, zavipfüko mu theweluoko. Therietho nu kethezie se u ngo Kepenuopfü tsüyawe, puo kekhrie ngukemezhie nunu uko bu puotei kemesa kemene krukre zokecü tei hauha ngulie di, vor Ura Academy Tenyidie pederüchü va 53-u pebatuo kezhü la, Niepuu pezie zapuzayie pete puo vie. Ura Academy mhathochie hau kesekeshüko vevorei die pie a peseshü, vevorei die sü die therie kelhetho a va zhü mo, derei nieko pie a tsükecü la a rei a nei di share thaliete. Nie pete rei tsiezhü Tenyidie mu Tenyimia khrie di, therhu se Ura Academy tsü sa di, nie nei sie di kehou therie hau nu vor bakelie la, nie pete pezie mu kenei se nie pete zeliewe. Uko kehou hau nu sokhrieu Ino Temikha Khoza, President Tenyimia People's Organization, puo mhatho kere, puotei ketsa nu rei, uko khrie mu Tenyimia khrie di vor bakelie la, u nei di n zeliewe kepethau. N kinu mha kevitho merü kelho bawe. Süsie rei Ura Academy chathau Ino Deo Nukhu, ketarho tei se tuo vorkeba kepethau no rei hieko nei se di n zeliewe. Tsiezhü kehou hanu, puotsa kenyitho kro liro, Tenyimia People's Organization sokhrieko, uko president ze di vorkebako, teicie kepra, uko nei se di vor, uko va pele sü mu, Tenyimia theza keyie pie uko tsü vorkecü la, u nei bawe, Ura Academy-e, u nei se di nieko rei zeliewe. Süsie rei, thechü luki haki nu Tenyimia kepethako vor ba phi süko rei rüpfhünuoko, kephrünuoko, u kenei nunu nieko rei zeliewe, nieko ha Niepuu thoko te, süla nieko kevitho se di uko cie kehou tei hako nu kepekro voketuo merüya. Kehouchie nu mhatho, kemeyietho mu kelhetho sü, Kepenuopfü ki theza chakecü, tsali chükecü, mu baza kekhu. Süla mhatho chie hau hako nu, puotsa kekreikecüko nu chüshütuo vorkeba, u UBC tsali kro, lidi kro, mu baza keseu, mu theza chashüketuo, u Reverend nie, u luoko pete rei, hie nei di nieko zeliewe, nie peziewe. Mediamia, electronic media, print media, social media, hako nunu vorkebako, nieko rei pezie mu kenei nu nie rei zeliewe, nieko dielieko pu keyie lashü motuo liro, uko program hako ha, haki hanu puo thela chütaya. Derei nieko mhatho kevi la, themia vorliekemoko bu rei, uko ze di kepekrolie bawe. Ura Academy pederüchü kehou hauha, u Tenyimia la kehou kemeyie se puo, mu Tenyimia pete vie rhe puo we. Uko die dzeu nunu kehou pekraya, kehou hau therie kiwe, Tenyidie kepethako la pekuo di kehou vor, derei tsie we meya pa di teicie puo nu va puo kehoukecü, kemeyie kehou hauha, kemevi kehou hauha nu, mhakesimiako, u Tenyimia kezhamiako, u department kekreikreikecüko bu rei vor di, u department dze rei pie uko pethashü, uko lisiko rei se uko ze keza, u bu rei Tenyimia kimhie di Ura Academy mhatho chü shikecüko rei silie, sidi si vor uko. Süla Tenyimia pete bu Ura Academy mhatho dze hau si di mhatho hau hanu kenie pu chütho nu di chaya. Tsie we süki meya bate, rüpfhünuoko mu kephrünuoko, Education Department, Nagaland Universityko nunu kezhamiako rei, mu Tenyidie ramia krakelie doctorateko rei vor di die dze, die kese zo, Tenyidie leshüda dzeko ha keputuo zhüte. Kehoupuo chü zo shierei, voketa dzeko ha, hasie vorketuo teiu la meyiethor. The past story is very important for the future. Süla, Ura Academy sede dze ha, pu la morosuotata shi. A tsiezhü süko rei huo pushünyüte. Thie uko Tenyidie puo tha kevitho nu khokelie supuo la ga, voketa teicieko nu u missionarymiako vor di, dieliekevi se vor, mhasi se vor uko tsüshü di, uko die sedeshü, kethukeru nu khashü, süsie uko leshükiko sedeshü, Reverend Sidikin nuoko, Reverend Bird nuoko, chaha hako ha vor di uko pethashü, uko teicie 1881, 82 ki, uko leshüki kerietho, Tenyimia leshüki kerietho sedeshü. Chahakecau nuo vor di se pevi se di Kohima Mission School sidi themia pete phichüko leshü phrükelie sünunu phrülie. Sidi phir 1939 ki uko Reverend Tenku se Tenyidie ha kerhekecü die rhe puo ba morosuo di, common language chükecü puo ba morosuo di, süla Angami Literature Committee sedeshü, sidi u krünuoko ze mhachü phir, si phir di puotei vi ba moketa nu uko lata, u krünuoko rei tuo mo theta, sidi süsie uko, u krünuo kebako mu u dzüriemia kro puo thuo mhatho süko sü pfü vor di thie ha tsoshü, ba hurei uko donu, uko therie nu teicie 1971 mu 71 ki, u Tenyimia krütako keze di, Angami Literature Committee süsü pie Ura Academy di sedelie. Mu sünunu mhachü kevorko uko mia se, uko ze baluo. Dr. Shürhozelie, Reverend Dr. Bilie Süya, Reverend Tsolie Tsase, Dr. Shürhozelie, chünu president chülie di vor thie tso di uko ze ba, kidepuorei Niepuu pezie shi, themia hako ha la, uko kecha nu uko vor kra si bacie. Süsie cie uko ze di mhachü keba, uko nhicuzako derei kesithoko, Dr. Dikolie, uko cie chairman chükethau, süsie, Pheluo Pfhelie, Kerivilie, hiekecü uko kro puo la shierzhie, hako la rei Ukepenuopfü ki melo bacie, kepethapfü Bilie, puo za kevithopfü puo, puo phichüthopfü puo chü di uko ze ba zo ho. A n tunhie vo di puo ze keseshü, puo theza rei pielie, mu puo theza rei se vor nuoko ze kezazhie, puo nu, puo mhatho chü kekrathopfü puo, sümho geinu, puo krü puo phruokeshü, puo, uko ba di ho ha thechü khapie uko tsü di, uko bu chüpie haidi ler kehou ba ho, süla puo kethezie rükra mota hiecie, puo cieki puo nounyütho kebau sü. Tenyidie ha Nagamese bu bie pesuo hiecie, sü puo nounyütho sü pie uko ki pushü ba ho, mu die ha meyiethorkecü süsü puo nounyü se ba, puo kinu ba zo, derei uko ze ba zo, zapie uko tsü di uko ze ba zo ho. Niepuu pezie we puo kelhou la, puo kepu kemhie di seyie puo ha, puo kijü, puo territory, puo nuolhou, puo population, puo sorkari, puo government, mu puo die, sü nyiya. Puo die hauha za thor zo, kemeyietho puo. Süla, uko u nuonuoko bu leshüki nu, hadzü tei nu alternatives English setaya, sürei seta suo, cie sü ba rei motayo puo kro. Süsie, u die sü Kepenuopfü, phruopie u ketsüko donu kezhatho, nieko programs kechüko Jihova program thupie kebau nu, thupie ba tsü Tenyimia zashi puo se vorliecie shi, Tenyimia zashi kemeyietho kesü u die. Süsie u pfhe u nei, süsie u tsa u khrie. U die sü kezhatho, mu uko dieko rei se phi bata zo pete khre nu Niepuu pezie we. U pfhe u nei zorei u zashi ho ha, cie rhu se ba zhie, leshüki kekreikecüko nu mu kehouki nu Sunday schoolko nu rei cultural day ba di, u nuonuoko bu u pfhe u neiko se kemeyie se ba zhie, süla nie pete pezie we, u nei we. Süla uko thenyi, thenhü teiki ha, u Tenyimia pfhenei se sü kidepuorei zivi shi, süu sü rükra ba ro vituo. Sie u tsa u khrieko, uko tephrie tsako, kekra tsako rei chü morosuo derei süko ki rei kemeyiethoko sü, uko galhoko, uko modiko, uko süko sü rhuzhü zolie khe. Tenyidie rüve hauha mehoshükecü u ngo zo Ukepenuopfü kekhrie. Uko therie ki a pfü chüdüpie sedeshü missionaryko, sidi uko rülilie di meli khor, Tenyidie se university nu lelie kerietho sü u Tenyimia die. Tenyidie hauha se university nu lelie kerietho. Mu sidi, uko sügeinu MA, BA kechü thekrie thenie bate, uko nuonuoko süsie leshüda rei thuphiliete, sitha di phir di PhD, doctorate, university, Nagaland University nu chülalie bate, chülie kerietho nie nuoko rei si phre ba, Dr. Khüvolie mu, uko mepfü pfüu nie, derei cie we, Dr. Metsilhouthie nuoko, Dr. Metuo Liezietsu nuoko, uko mia kekra parte, pengou sorou zietayo puo kro ho, hakemhie di Tenyidieu rüve hai khorte, mu süzo kemo kepethau Sürhozelie mu, Dr. Dikulie nuoko we, la kho di, uko Eighth Schedule in Constitution, Indian Constitution nu, uko dieu bu letuo di puo ba dze la pie zhü ho. Thie we, nhicu khriesako, sier di thepie pfütuo kecü dodzü zhüketa rei ngu di u nou me ba we. Rüpfhünuoko, kephrünuoko bu, keviu chü di, Ura Academy pieu, tsüphou puo vocie di chaya. Uko kehou ho ha, therhu kehou ho ha, cie sü sedelie di, kehou phi, zha 26, tsatsü zha 26, za ngunhie puotei thela chütuo tha. U kemerü mu kechashü, Tenyimia pete bu vor kehou tei hau nu, kepekro di Tenyidie nyinyicie di nie kiya we. Ura Academy tsüphrüshü, u Tenyimia phichütho nunu vo, thie nu penuokelie yo ketso rei zokecü la. Thela nu, va puo sa la di, Ura Academy za nu, nieko pete kelushü mu, nie pete rei zelie we, nie pete pezie, Jihova tshe, keviu u ya. Uko tsiezü kehou keseu, Ino Daso Papino, Ura Academy Vice President, süsie kethou Shürhozelie, Ura Academy President, Ino Timikha Koza, Tenyimia People's Organization President, mu u kro kekrei zü tsiezü vor kehou kebako. Thie ha mha kerhü hudoe puotei kevi puo ma kere hau pie a ketsü la, nieko kethezie di kerietho nu pushüya. Tenyimia die ha common uko pete rei ha kepfhesi le morosuo cü puo, hacütho nu a letuoya. A keleu kimhie si ngu monyü derei, kethopfü bilie, thiedzü B school nu a headmistress chü kerietho-u. Süsie teicie kekra vota rei puo sie le mota mo di, a vo di hanu State Institute of Rural Development nu Hadzü High School chüki ba, hau tsiedo Duda House chüte, sünu director chü di ba zü ki, thiedzü sü taxi rei ba mo, busko rei ba mo, puothuo cha tuo zo cü khunhie wa ze kese. Di a ki, o, no, Tenyidie no ha nunu sü morosuo le. Mu phichüko tsie Ura Academy nu ba züko ba mota zhie, nieko pa di thepie pfhü morosuo bu chütuo mu, di vo a ki pu. Süsie puo cha kenieu liro, no vo Tenyidie Ura Academy nu kepekro tsü rübei mo di, leshüda puo sa thuliekevi n gei ba ho no thushü di, sidi a ki pu. Derei puo ki pu zü, a sü Tenyidie nu matric rei pass mo kimhie di leshü thutuo mu. A no thulie vi zo, kekra die nu thushülie, huomia bu translate chütuo, di a ki pu. Derei puo a ki kepu a chülie mote. Mu Tenyidie si zü ki a ro phichüko donu bahurei kethopfü bilie mu a pfü rüzhü khre lelieya. Thiedzü a pfü rüzhü khre nu khre hu tuo. Nhicuki hienie classmate chü. Ze college nu tuo di puo ro vo Delhi nu leshü phrütuo. A ro Darjeeling ba chuti vor zü ki khunhie puo pfhü vor. Puo ze keselie mo, de pfü rüzhü khre kinu ba di keselie. Di a puo no retire ta kediu chüwa mo ru, a ro Tenyidie leshüda thu ba le. Uko hasie class khatu ker bi mo di college nu university nu rei se morosuotatuo. Süla leshüda thu ba le. Süko do zü sede morosuo di hai ba le. Di a ki pu. Mu phichümia kropuo mhale se di mhachü vote. Derei uko süsie a kengu zo zü a nhicuki phenu thiedzü sü peteko Kohima district nu ba zo. Tsie sü district die pu ngu parte. Thiedzü sü Dimapur subdivision, Tseminyu subdivision, Phek subdivision, Peren subdivision sidi peteko Kohima district nu ba. Mu süteiki ro u khriemia mu dzüremia khrieko high school nu ketuo nu rei, college nu ketuo nu rei hu ze kese liro Rengmamia rei, Zeliemia rei, Chakhesangmia rei, Pochuriko rei peteko Tenyidie nunu kerüchüya. Di tsiedo kelhoumia mehoshü zü, nhicuko Tenyidie si moketa ngushü di u nou suo ba. Tsie ha Zeliemia nuonuo ze kese zorei, Pochurimia nuonuo ze kese rei, Rengmamia nuonuo ze kese rei, Tenyidie pushü di rüchü zo a Tenyidie si mo site. Tsiedo sü situation nu bata ho, süla hanu ha u nou nu se mu, die thuo uko chü kema seya mu, die kekreita kepfhesilie mota ro, themia ha kenu rhe re se zü sü ngulieya. Süla uko ha die ha, Tenyidie ha chü meti sa la le morosuo nhie, süsü le. Süsie, tsie ha, tsiedo sü die rei improve chü seta. Hadzü Ukepenuopfü pezie rei a election uko le di par higher and technical education se kerei ki. A mhatho kerietho puo liro, collegeko nu ha, Tenyimia rei nu collegeko ha, Tenyidie lecturer ba morosuo. Sidi lelie mu phrü ba di kiteu se morosuo cü Kohima Science College, Kohima College, Pfutsero College, Phek College, Peren College, hadi Tenyimia rie nu college chü kebako pete, Tenyidie teicie 2 se puo khaphreshü morosuo zhü la, süteiki a teiki, Tenyidie lecturer, tsiedo assistant professor site de thiedzü lecturer siya, lecturer post 12 chülie. Mu a zeko MLA kekreiko, mia ro post graduation chü re se mu kino kimhie di chülie mo di a ketso ba. Derei a leshü khashü di ci bata ro ci batatuo. Süla a ro leshü khashü ta mu department shümia hako chü shi, telephone chüpie tsie kenie u kehou shü di, pushü di chü votaya. Sidi chülie. Süla tsie a le ba zü a teiki lecturer appoint chükelieko. Huomia ro doctorate PhD chülie mo shi si mo derei promotion sie di associate professor kho tso bata zü mia kenie se bate nhie di le ba. Associate professor ko tso tsiedo UGC scale nu u keshü keza rei vi phite. Government officerko kekreiko ze kemedzü sü ro, joint director rank nu keza ngu tsü balie vote. Süla hau ha chü penei zü chü pekuo sa morosuo nhie cü sü le ba. Thiedzü ro Tenyimia Nagaland State nu ba züko rübei mo. Derei Maomiako rei süsie vo Konyak ketso rei Tenyidie si zü ngu. A kengu puo liro Maomia donu thiedzü phichümia puo Saleu. Saleu haha puo ro Tenyidie pu zü rübei mo di leshü thushü zü ngu thiedzü. Thiedzü ura Delhiako nu puo leshü thushüya. Mu sümhonu hanu hau a zeu Those hanu bate, Those ro Mon nu kam chü keba teiki District Planning Board Chairman, officer chüwa zü ki, Konyakmia puo khashü mota puo transfer zorei, puo bu Konyakmia kijü nu bala bala di, tsünu Tenyimia Union President chü sa, ru Konyakmia ex MLA Tingne Konyak, leshü phrü pekra mo di class 6, 7 phrü zü themia puo. Süro Tenyidie pu zü uramia mhie tuo zo, Konyakmia puo. Sü pu si se di pulie zü la, Those niko kroko Tenyimia Union Mon nu ba züko ro, puo pie se Tenyimia Union Advisor chü. Sidi puo ze kese lie Tenyidie nu u rüchü sie die kekrei puya mo. Sizü Konyakmia rei pu si se zü ngulie, Maomia rei si zü ngulie. Derei tsie kelhoumia tribe kekreiko u die si mote. Uramia mehowa zü kropuo transfer district lukie ke kehou lietho chü, government lietho chü di transfer lukie ke vo züko, semia kijü nu tuo di vo züko, semia die rei silie di vorta ba. Lothamia kijü nu mhatho chü tuo di vor züko, Lothamia die rei silie wa. Si sükemhie tribe kekreiko rei si zü ngulie. Derei themia kekra vo ura, Kewhira, state capital nu, teicie mepfü ser kam chü tuo rei, Tenyidie pulie si mo zü tribe kekra rei ba. Süla a le ba zü hanu mha puo suggestion khashü nyü zo liro, uramia morei themia kekra rei cityko nu Delhi, Kolkata, Bombayko nu ketuoko ha, vo foreign language rei si morosuo di, huomia ro vo di Frenchmia die phrü, Japanmia die phrü, Chinamia die phrü, Frenchmia die hamhie züko foreign language pete silie morosuo di chütuoya. Hazü, JNU nu professor puo, Japanese language professor puo ze kese zü, Nagamia ro Japanmia rhei mu Japan die uko bu phrüliecie. Hau phrüliro nieko la kemevi ba sele. Di a ki pu professor puoe. Nagamia nuonuoko tsünu ba züko huomia Japanmia die rei silie vi se tuo di kepu. Kekreilamonyü Japanmia thiedzü Second World teiki uko penyükewa sie, kekremia die ngu, kekremia ngu metsü, kekremia die rei phrünyü mo di phrü mote. Di hie puo ki puotei kecha. Di cie Japanmia kekra die si nu se zü par sete mu Japanmia, süsie Japanmia tsie ha industry tsüte kijü nu kekhotho puo chü ba. Uko product motor car companyko, morei tape recorder, morei TV kekrei zo pete khrie Japanmia thuo ze pekra. Derei Japanmia uko die nunu theli chülie suota, kekra die si moro chülie suota. Süsie Japanmia company-e country pete khrie nu ba, India nu rei die pengou ba mecie cityko nu. Mu uko ro Japanmia puo bu vo hanu kam chü dorei kazau kekra votatuo. Kekra puo bu chüliro kekra votatuo. Derei India nu keba themia bu Japanmia die silie liro süko ro, nie die pengou ngulie zorei sü u nei phi di chütuo u themiako ro. Süla Japanmia die silie ro company kehoupuo nu rei kam chülie vi. Sidi Nagamia ro nieko rhei kemhie zhü la, nieko Japanmia die silie ro vi se tuo le, di professor hau ro a ki pu. Süla uko foreign die ketso rei ha di phrü ba zhü la, Tenyidie haha tribe kekrei bu silieketuo la association puo pu nu zo liro, Ura Academy ha bu Tenyidie Learning Centre. Kewhira town zorei thechü puo nu rübei zo morei colony north, south, central, centre kenie se puo zorei sedelie di, part time zorei puotei chülie di, thava tie di mu khise tuo shi. Huomia bu vo kepetha di, huomia Tenyidie sikenyüko bu, leshüki nu leshü kephrüko rübei mo di, kam kechümia zorei kehoupuorei, Tenyidie sikenyümia bu, vo Tenyidie Learning Centre sedelie di, pethashü ro vi tuo nhie, sizü la mu, uko committeeko ha kerüchü se di chülie vi ro, haicü puorei thecie kenu cieko sedelie ro vi tuo nhie, tribe kekrei bu rei u die si salie zhü chüzhü. Süsie a nhü pushüte di tho se hieko keze di Gideon Ministry nu baya. Gideon Ministry nu ha die kekrei ze India nu die mepfü die nu Bible print chüte. Süla tho se hieko kroko ha zo Tenyidie nu rei Bible print chüshücie di chashü. Derei nieko uko meha vo zhü ki, hieko application meha vo zhü ki, Tenyidie kepu themia population kede ba ga ketsota. Mu uko condition kro ba. Die puo pu zü Bible print chüketuo la population mia lakh pengou kho tso mo liro chülho site. Sie Tenyidie kepu cü mia, uko cü lakh ker mepfü, kho mepfü zo tso morei lakh ker zo puo ba meciete, Tenyimia tribeko pete kesashü ro. Derei Tenyidie pulie si mota, thulie si mota, sita zü nu puo ker nei phite. Süla uko Tenyidie ha themia bu si pekralie di, Tenyidie pu mu phrüsi zümia, thusi zümia chü pekralie di, hau bu rei Bible Society hako print chüshüya, derei Gideon Ministry la rei Bible printingko rei Tenyidie nu chü salie di, pie keza sashü ro vi tuo nhie, sizü puorei suggestion la khalashüya. Siro kekrei puo liro, a nunu kekreiu pu nu zo liro, uko Uramia, uko teicie keba ha, Ura Academy pederüchü keba ha, u nei se ba u nei ro, derei, hake ha Kewhira town nu rübei mota di mo di, Tenyimia area, Tenyimia tribeko nu, puo thuo Rengmamia shierei, Pochurimia shierei, morei phi Manipur state nu bata rei Maomiako, Poumaiko, morei hatsatie uko Zeliemia zo shierei, Chakhesang mu Angami zo tsa Tenyidie phrüzhü ba bu te, derei tribe kekreiko tsie rei par pevilie mo. Süla seminar zha kenie se puo zorei, thechü kekrei tsü nu ta vo di, chü sashü di, themia nu hüzhü, u nu chü ketepfü zhü di, kekreimia bu rei Tenyidie ha phrü morokesuo, si salie ro vi tuo nhie, sizü a sü suggest lashüya. Mu süsie, kekrei puo liro, u nunu kekrei puo liro, tsie ha, phe nu rüna nu mha mo nhie. Di town nu kelhoumia kekra rei, kitiekinu Tenyidie pu mote, themiako. A thuo nuonuo a tsünieko zorei, English pu mu Nagamese pu zo sie kitiekinu Uramia die pu mota, Chakri die rei pu mo, Sofe die rei pu mo, Tenyidie rei pu mo, di Nagamese mu English rei kerüchüte nhicuko. Hai zo bo do uko kimhie ta, le pezü wa. Khunhie vo next generation, voketuo kelhoumiako, vo kehouki nu kehou morosuota, meeting puo chü morosuota, Siro Nagamese nunu kehouta zo mo Tenyimia di, kekra die nu kerüchü di kehouta zo mo. Uramia die pu morosuo mu, nhicu nunu Tenyidie ha kitiekinu nu pu morokesuo. Haha uko mha rhü morosuote. Themia kekra rei, uthuo die phrü si mota, nhicuko. Khunhie puo a PWD tsatie, u zemia puo, hadzü Kohima College nu professor chü mu NPSC nu member chü u zeu kepu ro. Puo kinu phere vo ru, puo nuonuoko pete Nagamese se di kerüchüte. Di kidi hata, no ro Chakri die puya, n kimia ro Kheze die puya. Se nie nuonuoko Chakri die pu mota, Kheze die pu mota, kediu mhie ra. Di a ro puo ketsowa. A kinumia puo uko pethashü mo zo di, no kinumia da rei krei mo. No sü thuo le kemezhie krei mote. Nuonuoko n die pu mota, n kinumia die pu mota, süsie puo tuo mote. Mha puo kekrü tuo zo di a süla sü pu ba. Thie uko theme-u, diecau hanu pfhü ba Mother Tongue, the power of our thought. Ha puotou se di uko ha kerüchüwate. Mu u krü dieu, u mhale kekuo, sidi uko ha kethuo ba, ngu phrate mu, hanu ha u thuo krü dieu si tuolie morokesuo. A hau le vo ki ha thiedzü a zemia puo, Maomia, late Doctor Heka, puo ko tribe kekrei züko ha Kewhira Kelhoumia Union President ba mu, Mao Union President chü di puo sü di kesi ba mu, puo khunhie a ki pu zü a Maomia ngu sü di a nou kemezhie ba le, di puo a ki pu. Kediu la ga ro, a Maomia thenuko sü puotou di, huomia vo bankko nu kam chü, AGko nu kam chü, leshükiko nu kam tha chü tuote. Di thepfuko ro zu kre di lukia ke phere tuo di. Thenu kelie rei tribe kekrei zü pete zu kinunu u kimia ngulie. Mu süko u nuonuoko mia puorei Mao die rei pu mo. Sie puo kimia die rei pu mota. Puo thuo Maomia die si mota rei si zo. Di puo kimia puo thuo Lothamia sie, Semamia sirei, Aomia sirei, Angamia sirei, kehoupuo tribe rei, puo kimia dieu silie rüvi tuo ru. Thesie uko Nagamese the di Nagamia chü tuota zo mo mu le pezüwa le. Di Doctor Heka ki pu. Mu süki a ba mu khunhie puo Nagamia, Tenyimia, u thuo identity crisis. No supuo, no kiramia, sü si mo zü teipuo votuo. Süla u nuonuo tho puo hau rei mu, kitiekinu nu uko kehoupuorei, themia kehoupuorei encourage chüshü di, u thuo die puliecie zü chü morosuo nhie zü a hau le ba. Mu hau pulie kemese sü, kitiekinu nu u thuo die pu sede mo liro, kekre nu la va silieketuo chülie lho. Süla mother tongue, sikeba kekra die nu ha rei puotou chü ro, u krü die, u zuonuo die, mother's tongue, mother's language. That is very important. Süla ha u zuonuo dieu si tuo di par morosuo. Leshüki kemhie di, u die petha sede zü kerei thonhie cumia, sü u zuonuo kinunu die pu sedeya. Mu süsü u zuonuo dieu silie mota ro, ha shierei puo kerü neite, ta society-u crisis nu batatuo. Süla uko mha hau ba zü, ha chü se chü di chü morosuote mu, kitiekinu chü morosuo mu sü sie. Kekrei puo liro, mha kekrei puo a pu nyü zo liro, uko thiedzü u krü zhorüli, mu kehoumia zhorüliu, Khristanmia chüta zorei, ha se foreign religion zü leta suo, themia kro pu wa derei, siata suo. Puothuo Christianmia chü phreta, kehoumia chü phreta zorei, thiedzü u krü nu zho keviko, süko sü preserve zü süko khapie balie mo liro, le motuo ba. Mu kro puo ro, kehouki nu kehoumia chüta rei, kehoumia chüta di kekramia do chüta di pu. Sie huomia nhü uko kethepfü kechü rüpu shüte. Di ha weddingko nu rei, themia pete kekramia pfhenei se ze bau rei thenuko. Süse u ramia pfhenei se di thenuko rei sa mote. A kengu thiedzü Alem Jamir mu ba nu nie wedding chü zü ba nu ro, puo IAS officer chü rei, puo pfhenei, kekramia pfhenei se mo puo. Tenyimia pfhe ni se mu, Tenyimia pfhe dzie di puo wedding chü a zo ngu. Si kekreiko ro sidi mha lu ha kam kecü kerüchü zoko pete rei kekrümia pfhe ni se phrete cie. U Tenyimia pfhe ni u rütsoko se mote mu, hakoha part of the culture. Puo thuo mha silieta zo puo thuo khadu 12, 14, 13 phrüwate mo. Thepfumia rei thenumia rei. Ha, u thuo u mhatho, thenumia rei terhei chü zoko, u pfhe niko chü zoko rei puo do silie morosuo. Hakoha petha mo si si mo. Derei ha u zuonuoko kinunu sielalie morosuo zhü ba hau rei. Süsie thenuko pete rei u thuo pfhe ni chülie si zhü, pfhe do si zhü, terhü si zhü, pfhe ni terhü si zhüko pete ha petha morosuo. A rüve tuo di va puo, hau Bangkok nu a nie puo khrülie. Dia refit chü moro chülie suote, a size par puo tuo mote di pu tha ru. A no mha kekreiu mehotuo mehotuo zi. Measurement pie liro hieko thuo minute 15 donu hieko thuo chütuo. Tailorko ki pie votuo moro ma hieko hanu dukan bu nu ba zoko hieko thuo chülie vi. Hieko ro Thaimia thenuko pete rei, pfhe ni terhü zoko hako pete, petha ba zo nhicu nu si phrewa zo. Hieko thuo chülie vi. Tailorko pie vo morei vi. N thuo mha kekreiu meho morosuo ro ba zo puo tie puo. Kekreiu mehotuo di la vo pieliecie di pu. Mu pfhe niko pete terhü zoko, iron chü zoko pete rei uko thuo chü phre di, sü minute 34 donu la vo pieliete. Sicü ngulie mu, uko thepfuko zorei, mha silieta zorei, merha do zoko, mekho do zoko, kekrei zo kere mhatho rei lievi, morei tekhra mhatho rei lievi, mhatho kekrei zo, tekhra bahurei uko puo ciruko rie nu tso tableko rei chü se mu, mhatho tso chü seya. Sie hieko ramia ro kere rei mo tekhra rei mo di, puo tsüki chü za zü kekrei puo pie mhatho kevi. Mekhuko khutie tsüliekevi, khuko süko pete rei dolie zü chüya. Tsiedo themiako tsüko chü zü ngu mote, de phichüko jüta kemo nu, hakoha chülie vi se tuo mu di lewa. De ha, mhatho chü züko rei si mote. A ro va puo Losara vo di kecha kinu, uko ze kehou di kinu par ca krie zü ki, VDB secretary chü vor zü puo, Reverend Lasu, kimia dzürieu. Hieko keze kehou a zü nu mekho puo do tsi le puo. Themia kro tsi zü bate, phenu kelhou. Sie tsiedo ha, merha puo do tsi rei kimhie di sede kimhie di chütuo shi, si mote khriesako. Sie mekho puo tho rei do lho. Sie themia thevüko zü pie mia tsü ro puo bu puo nu chüve chüya mu tsüko tho rei chülie si mote tsie khriesako. Süla handloom and handicraft mhatho hauko rei chülie si morosuo mu, hau bahurei Asian countryko donu, Japanmia mu Koreamia ha thiedzü Second World teiki, sümhodzü ki, Japanmia Koreamia pese se vor zü la, thedzeko pu morei vite derei, uko Koreamia ro Japanmia pese uko permanent enemy di, ngumvümia di uko puya. Mu uko kezevi mo. Di sirei mha puo nu uko donu common chü puo, uko culture puo, tradition puo, cierei strict se zü, phichümia rhu zü puya mu, hadzü 1998 ki sorkar kam chüketuo ki, training puo nu South Korea nu vo di thekhrü puo ba. Sidi vo, Seoul City nunu, puo khe nu la kilometer 45 la vo nhie. Sizü puo nu Central Institute puo nu vo ba. Rei sünu khise rüna, ba pengou nu sie nu di puta. Sie puo ne hieko peco tuo mu di a pu tha ru. Hieko khise room pete nu music fit chü phre ba. Sidi kerieki a pesi khu di khushü, di baza di petomia mia partatuo. So music khu zü kenuo ze sa le zete. Minute 5 donu. Sicü chülie sidi system sicü chü mu pengou di tie nu la vo di armyko mhie di parade nu la vo march past la. Sidi süsie no la vo wash up chülie di la vo breakfast la, sie breakfast uko tsüzi seya Indiamia mhie mo. Süsie a ro khudu puo phe ready, institute compound nu di gate tse pa chazou kemhie zi meho tuo rei vor a bu pa lho di khabite. Süsie kenu administrative officer a kie vor no tsiedo khise ta compound tse pa di tuo par me ro, OC ro a bu pa mote ro, a no palie kenjü. Themia kekreimia ketimia palie vi, kekramia palie vi. De no n rhei ro Koreamia mhie te, sie Koreamia die si mo, tsie Koreamia, South Korea mo North Korea no mha kebu sewa. North Korean spy nhie di n tele di hieko institute la puo kere nyite. Uko le kepesuo nunu Koreamia rhei mhie ta, Koreamia die si mota, North Korean spy nhie di letatuo. Süla no menuo mesie chazou pa suo di a ki pute. Sidi uko strict thor. Süsie themia hako ro hieko training sede zü mhodzü orientation khunhie puo vor themia kro bu hieko petha di nieko hieko ra tuo di nieko bu u zhorüli puotou kemo kro puo nguta ra chüliecie mu nieko ki pute ho. Kekramiako liro ladies first mhatsü mhakrie tuo rei thenumia bu rei di siya. De hieko Koreamia mu Japanmia liro elders first. Thenumia rei thupfumia rei mha mo de phichümia bu reilie. Kecü kerie mhatsü u khukatuo rei phichümia bu reilie. Mu no mhakinu resource speaker puo chü vo, chief guest puo chü di vor liro, puothuo irrespective of age, puothuo phichü rei nhicu sü reilie rei vi. Derei meho di themia hau ki phichüte siro sü bu reilie, mhodzü reilie, no mia sie volie. Mu liro volie kenjü. Süsie keze kehou keba nu rei phichümia ki ketso rei mia di nhicumia puoe die pu rei zo kha. Sie uko u Tenyimia rei si cü uko zho kro tuo nhie di a sü le. Mu Japanmia, Koreamia di uko culture, traditionko ze kemhie sü zü uko donu rei sü ngulie mu. Tsiedo ha khriekesamiako phichümia rei rhu zü do si mote, phichümia sü phichümia si mote, sizü kro ngulietuo. Süla uko society nu ha tradition and culture hakoha rei revive chü la morosuo nhie cü sü le di. Mu kanu ha uko rei tradition and culture, mu traditional handiworkko ha sikesa lelie morosuo. A thiedzü a nhicu ki ngu zü a pfutsa mo, a puo ne pfutsa, sü sikhu chüzüko mu si mhathoko puo chü si se si. Sidi a nhicu ki ngu. Puo süteiki machine rei pie mo uthuo dzie pie chü zo zo. De mekhuko rei, puo do ba züko kekrei züko meju se di chülie ba. Machine sa mo, cie zo sü pete machine pie chüte. Sidi kimhie di chü zhüle pie zo ba. Derei Indiamia ki the zü ki vo operation teiki, rünau pete the zü, mhathoko pete thi zü phichümia chüpie tuo züko pete thepie suo phra, thepie dzü phra, di süko preserve chülie mote. Süla kase zü vo uko kijü nu vor di puotei puo nu, 1956-70 kiko pete the, thecie mu ki puorei the kepesia ba mo süteiki. Hatsatie kimhie si di u ra tsatie si pete va puorei pie di va kenie se ki thete. A nhicu nu süsü ngu. Süla thiedzü phichümia keriethoko mu u ra nhicu ki zorei, hieko ra media za krie, Tenyidie rei puya mo, kekrei puo puya, Poumai zo de Poumai rei tsie Manipur Poumaiko zü pronunciation kemhie mo, kekrei li pu laya. De sürei, kedikrei zorei, Tenyidie Koumaro thiedzü phichümiako si phre, Kohima District nu ba zü la, bahurei rüna nu gaonbura chükebako, tsie kenu kehira dinia kecü zü nu Dobashi court nu voya mu, uko pete Tenyidie si phre. Derei tsiedo nuonuoko si mote petha rei silie mo. Sizüla ha chü promote chü sa morosuo zü le balie mu. Tenyidie pu zo. Ketie kenu kepu sie pu di derei, ketie kenu nu u Tenyimia nuonuoko pete ha, uthuo die, u zuonie dieu pu do zü phra morosuote. Mu nunu tho puo keba. A kerieki tsü la Dr. Heka, Maomia Society la puo nu kemezhie keba, dze pu di society kekra sitalie vi. Hasie a Chakhesangmia le di putuo, Khezhie die si mo, Chakri die si mo, sie hieko razapeko dieko rei si mota, sita ro zo kimhie di Chakhesang chütuo shi. Angamimia ba di Angami die rei pulie si mota di, vo Nagamese nu kerüchü zhü kro ngulie ba tsiedo ki. Nieko donu sü ngu mo sirei a kengu themia kekra si di ngute. Bahurei town nu kelhoumiako, phe rüna nu sü uthuo die si phre nie. Di town nu kelhoumia tsie ha puorhi krei seta mu puotei vi kemo teipuo nu bata mu Tenidieu kimhie ro, hau chü pekra sa mu mia bu pu pekra zhü parlie tuo shi. Pu zhü rüpie mo di thu zhü thu si morosuo. Derei u kemhie Tenidie nu phrükemecie mo di share zhüko ro puo kerei nei se. Thie, hau a nu tsie thie thenu lie zo, kehou nu church director chüwa di, puo kinumia ro, tsie sü ba sa mia te, unie kenie theologian. Di unie donu zo a Tenidie kepu monyü unie, o Nagamese nu kehou ki u kerüchüwata kidi nie haita mo di a siwa ma. Tsie donu nieko pete si bate. Süla uthuo die pu di kerüchülie liro mha kehoupuorei rütuo. Süsie lewa mu ha, thie a nunu dze mha kekra pu phi zhüketuo ba mote mu, mha kro puo le kebako, puotei kevi pie a tsü di bako pie, uko kezakele Niepuu pezie mu nieko kehoupuorei pezie we, pezie. Mha kenieu mha pie mia za, mha kejü mia merü di lhou. Pete a Puo Jihova medo, kevimia mu kekuo-u, u le u lhou kethachüu rei. Pete a Puo Jihova medo, süla no n pepiliecie. Therietho melou kekuo, mu n ruopfü pete se Jisu khrie liro, kelakelieu vor n ze kerüchü nu votuo. No mhapuo kevi kekra se themia neiko khruohi. Pete a Puo Jihova medo, kephouma die chü di lhou. Thenusuo mu thepie kereko, Jisu kerüli khashütuo. Süla no n pepiliecie. Therietho melou kekuo, mu n ruopfü rüchü nu votuo. Süla no n pepiliecie. Therietho melou n kekuo, mu n ruopfü pete se Jisu khrieliro, kelakelieu vor n ze kerüchü nu votuo. Kelakelieu vor n ze kerüchü nu votuo. Tepezhie. Rhushü morokesuo uko kehou kesiu, süsie thie unie u dimia u kepethamia vorkebako pete pezie we. Hieko die puketuo puotei hau se cü mese mo ho derei, hieko geizo Ura Academy geizo yopuo zo se tuo zü la, süyo phrüpie kezashü mu hieko hayo se di tsali kieshünyü süla, puotei hayo se shüzhie süla, hieko geizonuo liro, u kepethamiako, u krü u nie u dimiako kinu mu thedze leshüko nunu mu thie rei vor di, u kepethapfü a chü shierei mu u kepethamia kekreiko ki rei siliekecü, u Tenyidie ha thiedzü kekramia teiki nu pekru pevie se vorketa. Mu cie u nie u dimia mia huomia tuo mote derei mia kekra u rhie u hie chü di, u die hau rüguo zhükecü la hieko geizo hayo zolie mu hieko zokecü puo cha 12 puo zie zo mo mu hanu hieko thuo haidi mhapuo chatha nunu rei zo zo mo we derei u Ura Academy u die ha se kemeyie bakecü la mia puo kenie za sapie hanu chieshü di geizo zoshüzhie süla, süyo phrüpie kekieshü di hieko tsaliu chüshütuo. Mu hieko thuo zo zokecü la, themia za kekrei khashü mota rei mia rei mhale kekrüta mo nhie ikecü se di nuo ze kezashüya ho. Ura Academy geizo. U tsiepfumia ca zo keviko, u pfhe u die pekru pevie se, u nie dimia mha kelemia nie, rüzhü khrienuo zhü ze mo zo di, diemvü mhatho theke rhirhoshü, sürho zelie puo mhicie pecie, krütsa zo dze thekrie thehie thu, Tenyi tei bu krüta kezhu pie, die rhe zo sie mha kezha medo, u die hapie mhasi kekhotho, süphrü ramei kralie kevi chü, chadashüte keviu uya. Hieko hayo se kelishütuo. Therietho nu, puotei kevi hau la kethezie pie Ukepenuopfü tsü we. Thekhriekepfü uko kehou keseu, terhükepfü Ura Academy krütau, puo ze kezie tuo di Ura Academy pie pfü bakezhako. Süsie, uko tsiezhü sokhrieu chü di vorkeba kepethau Timikha mu puo kezeko, puotei kevi hau la u nei we. Uko teicie kepra pete rüchü keba teiki leshüda kesa puo se par mo rünyü mo thor ikecü sü leya. Tsie thie mhapuorei le mo phi ro u kezeu Nezütsoe nu tuo dze kesa puo se la parle. Kedi kevi shi u nei we. A nu tuo dze puo ma kikemhie mu puoca, puo dze puo se, puo ku rei kikemhie ya shie zo sü puketha ki no kemezhie rei haki khor tuoya mo. Uko pete puo si sü morosuo, sitse la. Nezütso. Puo ro, Uramia Lotsamia puo. Puo tsie thie thukelie hauha leshüdau ro kedakelie kelhou a vie isi. Hauha sa ro puo leshüda pengou thushüte. Ura tsie nu puo hakemhiekecü kesiatso di thu phi vor. Mu sü puo nu seta di leshüdau thu saliete. Derei, uko mha puo leshü morokesuo liro, nu do zhü kimhie di diemvü chü kehiekecü nu puo tha nyi ga. Hauha la vo tse English mia diemvü nu, teicie 1779 cie novel kerietho ne se par. Hauha puo lha 791 ba. MA English chü ba zhü ki hauha phrü. Phidi a cü rübei nyü se wa. Kekreilamonyü hauha liro thedze ketho rei levi nu do dze zopie thedze chülie di kephrümia bu phrü u neikecü. Sü puo mhirü mu puo kelekezhatho. Süla nu do dze ha no rei thulie vi, a rei thulie vi, puo rei thulie vi. Uko mia puo puo kecü puo ku rei siliete sie thu phrelie vi. Thezako mu thechüzako nu do nunu tho phrewaya. Derei thedzeu liro ketho nunu thu votaya. Kekreilamonyü phie Victorian period di Britishmia Queen Victoria kedi chükeba teiki diemvü thetemia puo mecie se, hienie puoe politicianko puo chüchü se voshü di chü mothota, uko kelhou liro uko kepu dze kether tuota, dietho miatho kecü rhi puorei uko kituo mota. Pie pieratho chü va idi suo se voketa teiu nu puoe satire di ketho pie thu zo se vota, derei political partyko zatho pekriata. Mu sü parliamentarian group-e süsü uko pu ba zo uko thuo uko le pesuo di puo ze dinyashü, leshü lu pie puo tsü High Court nu vo tse, court nu vo tse metha puo re pie kemerüshü. Derei puoe ka, nieko kirapuo nu hako ha silie ga, newspaper nu parta sita. Newspaper nu par ki phrüpie Capimia pekinu sita. Capimia sü rünyü shücie. Di mhara puorei nieko ketha dze putuo me, nieko pejokepa dze putuo me. Mu hauha, theza hauha no me. Sidi ketuo mo a mo sila bale. Sidi themia kelhou kekrükecü süko sü pete thapie kepekieshü. Derei kiu chü ro sü phrü di u kelhou chü kemezhü lalie di shicü kemerü süsü geinu Britishmia novel ha themia pethakezhü kemeyie se puo. Mu uko shierei thie kelhouzho kevi khe pejü vote zhü, kepethau Denukoe pushü. Mha kevi kekra pejü vote zhü, hako ha, nieko siakecü süko pie thedze nu khashülie di chülie vi. Hauha kikru puo dze, mu kikru dze sü puo kedaliete. Kelhou zho kiu vi ga, sü kedapie puo leshüda hau chüliete. Sicü la, tsiezhü, hauha, Kepethau, timiakha bu sier di phrapie mechü tsüshütuo kemezhie rei. Mu hau hi vota ro, süsie, sodu kenie nhie sü uko khrüpie phre vite. Keda kele, kelhou a vie, leshüda o, a khruohi. Kehoukeseu, Ino Daso Phapino, kethau Doctor Shürhozele, Tenyimia krüchü mu Ura Academy nu krütau chü, kethapfü Achuo, Professor Dikole, Deonikhu mu Reverend Khrotso, Reverend Tsole, a ze TPO za nu vocüko, a zeu ne, Vekhosai Nekha, President Tenyimia Union Dimapur, Mister Chompa, President Pochury Hoho, Mister Vezühe Nenu, Vezühe Keho, President Chakhesang Public Organization. Tsezhü Ura Academy rhu di uko keze mha kepu die rünyü mu mha kevasishü nu vor bacüko, theru kepfüthoko, nieko pezie we, Ukepenuopfü pezie, a Tenyimia seyie kerü za nu nieko peteko kelushü we, Ukepenuopfü bu japie uko peteko tsü di, Ura Academy va 59 hauha kehou pevilie mu mha kesa silie, thepfureiko le mu kederheko ketuo mharhü di chücie cü pie kepesishü we. Die kevi kekra rünyüliete. Mu a TPO President, Tenyimia People's Organization President chü di teicie thetha ha ze ta bacü u Tenyimia kevi kra thor derei u Tenyimia tsü ha u krü mha kevi kekra chükeshü rükra mota zhü mu, süla a nou suo mu, a süko huoyo pie nieko kezatuo mu, huomia u nou suotatuo mu kishi. Derei ketho pie ketho chü morosuo mu, kepu si morosuo. Die ha la nu u krü die, mu u die ha la nu kezevilieya. Die la nu kenou siko leya. Die la nu keze suo tha rei die kevi puo pushü ro kepfhesilie liro keze keviu votaya. Die la nu kekhrie nyikotaya. The u Tenyimia kiu nu thatau. U dieu pie die chü, kemeyietho chü, hauha u bote, u krü hauha pie u tsüshü sidi, the khrekesa nu, phichüko kepethako chü seshü di chüshüte mu, uko kimhie di chü kemeyie shüta. Mu hau pie ketho nu kimhie di chüta cü, mharhü mo chü se krei mote di a pushünyü ba. Tenyimia uko kelhou bo kelhouzho ha vithor. Huohuo khriesi phi rho phi. We phichü zo molo derei Indiamia u ki u rüna thekemo kesü puotei huoyo Nagamia ha rei tuoni bu lhaki ha kecho kelhou chü. Mhanyi phi di lhoucü ngu, de puotei huoyo zo. Süse 56, 1956, 57 kecü, u ki pete sü, Nagamia kinyi pete sü thate mu mha kejü ngute. Sidi Nagamia ha lhou kemenga phi. Derei uko kekrei kevi puo liro, u ki u kru tha rei refugee ta chüta mo. la vo di chü la, kitha rei la vo di chü la, kese kejü chü rei khashü mo, kekhruohi si phi vor cü la, uko rei, u kethepfu puo mu, u mezhü puo khashü mu bicü puo ba cü hauha, vi se mu, u Tenyimia bu la ki ha, süsü kekuotho chü zo. Kemo se, seyie kekreimia mhie tuo cü se, uko u ba nu ba re phitatuo. Mera tuo cü kratatuo. Refugee chü tuotatuo. Derei u thuo u tha nu sü tha. Kemezhie rei, kese kejü chü shierei, mia bu u tsau vü shierei, kekha mo zo ba cü, hauha, Ukepenuopfü mha kevitho khapie u tsüshü zo ho. Mu uko the, khriekesa nukoe, nhü, u krütako mha pu mu pu late mu, u die ha pie die chü mota di, kekra die pu, Nagamese ha pie pu rümekhrote cü peteko mia la mia lie kerite cü hauha, pu krate cü, hauha, ngu pie u nou suo se, chü rü se cü puo zo, derei u nou suo se. Kimhie di hauha overcome chüta cüko, themha kepu se morosuote le. Hai zo phichü teicie thekrü puo sü, u die pie die chü mota di hauha thedze chütatuo mu, kerü pie di rühou tuotatuo. Mu themha puo leshünyü cü Judamia ha, the Jews. Uko rei stubborn seshü seyie puo zo, khashü mebi zhü seyie puo zo. Derei, uko teicie 2000 ze sü mera tuo. Kira puo shi, uko krusi mote. Mu mha puo uko pejü mo cü puo mera tuota rei, kedi kezhü nu tuota rei, uko dieu Hebrew pejü mo di, pu tuo cü la nu, la vo kepfhü vo cü ki rümekhro di, siezedzürie chü lalie. Uko lhou kethego ba ha, Tenyimia, mhachülie vi ba, mharhülie vi ba. Derei u dieu ha pie, kimhie di meza pesushütau, kimhie di u nuonuo u se nuonuo bu mha thepfu di mhachütau. Hauha die kevi puo, hauha la nu u therhu vor, hau la nu u lhou rüte, hau la nu lhou kethegote cü, u nuonuo bu kimhie di silieta cü, the uko gei tuo le. Phichüko ketho Sürüzalinuoko chü se chü di puo kroko ze di mhachü ze. The, we rei teicie 70 ze la khriekesa nu ze nu ba lo. Uko chülie keviko u thuo u mese nu chüshü mo cü se, krei mo. U die ha pie the Tenyimia chü ba cüko bu huoyoyo rei si morosuo bi mu, kehou ler mu kekra die se kepu, Nagamese se kepu ta ca theva zote le. Siba derei si mota sü, kedipuo pie kerüchülie vi sü pie kerüchütatuo. Mu hieko rei, co, ba hurei Senapati nu ha, u die si nyü cü ba mu, nieko ki ngulietuo mo mo ga. Keselie vi ro, nachi puorei, kepetha kese cü vo nieko bu kepu putuo le, nieko bu situo le, isi ba cü uko o si ba ba derei, uko kitsa nu sü keselie mo mo thate le. Uko seyie pengulie cü nu ba. Tenyimia, Chakhesang, Angami, Rengma, Pochury, Zeliangko tsa tsa ba, derei le Mao, Poumai, Maram, Thangal, Inpui cüko cü nu ba. Mu uko rei uko die ha si nyü ba, au le die kekra mo shie huo silie morosuolie le ba derei, le pethashüshü jüta cü la, uko kimhie tau. The mharhü di, uko dieu ha, uko die keviu ha pie, u siezedzürie bu nu si morosuo le, di mha kepu morosuo le. Siliro, uko nu thepfulietuo, kekhrie nyikolietuo. Rüve chü di, kho Delhi nu cü, kekrei mo shierei INMR kinu cü kerüchü se, huomia Nagamese pu si se cü tephrieko ko puo Nagamese pu zhü, tsüko tho zorei, ho di, u die rei si batuo ha di, tsüko rei u nei di ze kerüchü bau. Tenyidie nunu, tsüki cü, ze kerüchü di ngu cü se, u kro u zumia u se ze uko thote isi bau. Süla u die ha pie bo die chü, mu hau ha pie u rünie kevitho chülie liro, uko la kevitho tuo. Simo liro, tsiedo hau ha train nu meho chü se, kehoucü nu pete kekra dieta, moliro Nagamese ta cü ha, u nou mezhie selie. A di Tenyimia si ba mu, si motote. Uko the chü pekuoshülie kevi hanu zocü, Chakhesangmia, Angamimia, Zeliangmia, Rengmamia, Pochury. Uko state hanu ba, süla uko kimhie di kerüchü sitau, mu hawa chü kimhie di chü pekuoshütau. Süsü, hajü ki sü we class 9, 10 nu ba cü ki, Pochuryko cü, Angami ha si pevi phi, Rengmamia ha si pevi phi, Zeliangmia si zo, tse ki uko pu nyü zo mote le. Hauha uko research shü mo so le. Si nyü ba mu, u die si cü hauha mha kevi puo cü u themia bu silie mo so le. Mu puotei huo baketa ki, teicie pengou sorou phita nie. Kepethau Doctor Shürhozelie a ze Delhi nu kho, hienie Home Ministry nu vo, u die ha bu nu, Tenyidie ha bu nu, Eighth Schedule nu, regional language puo chüta morokesuo la nu, tsüki Home Minister Rijiju chü ba zü la nu süko ze kepu. Mia ki mha pu tha, derei u thuo the, u kinu chü morokesuo bi puo tha, mu hauha uko challenge chü, uko bu nu ka kimhie tuo ba cü, u thuo chü morokesuo liro. Indiamia general census ha pandemic la nu chülie mo thateu. Teicie kenie kese puo cü, u academy rei kehoulie suo di phite, derei Ukepenuopfü kerükhrie nu the kehou sedelieta mu, hauha, tsie the tuo nhie ba ro tuo mote. Tuo we liro, TPO chü se chü di campaign chü di, u thuo u kroko bu nu, census nu ha, u za thu, u krona za thu, dieu kediu pu ga liro, a kedipuo pushü sü pushü di thela tho nu Tenyidie tuo ho cü hieko kepu di si thalie di, tse general census la vo mote. Tse the vo mota ro thecie vo tuotuo. Vo liro uko the hoho se bacüko, mechü la merei bacüko, kenu tha di uko rüchü pie u themia bu nu si di, chü mocü se krei mo le. U dieu ha pie kepukeshü mhie le di Indiamia yaza bu nu vota morosuo. Mu haha chüketuoe no mu a chü se chü di tashü morosuo. Khresuotuo. N zau thulie, no kitsatie mhie cü ramia thulie. Derei n mother no kedipuo pu ga liro thela puothuo Khezha die, Chakri die, Angamimia die, uthuo Rengma, Zeliangmia die sicü, derei thela tho nu Tenyidie, Tenyidie cü pie ba sa ta ro, uko census nu rei Tenyidie ha kepu ba zo ha. Themia kra ba rei tsünu census nu thu pevi mota cü se mia tsü phrü di thu chütuo cü. Süla hauha, uko thechü keba hauha cayie se puo cü la, TPO chü se chü di hieko donu kerüchü ba, mu hauha kehoupuorei thenu nu di kezha pu, mu a u si morosuo le cü, mha kepu se dieta ro, kele nu le vote. Derei kepu mota cü se mha kevi shierei cü di kevata ha zo. Mu puoteiu hauha mi sa liro süse uko puotei le satatuo ho. Derei regional kekreiko rei u die sü chücie, thucie, pucie. Derei the uko die we le, Tenyidie zo cü university nu ba, le di PhD chülieketa hauha doctorate phrülie cü themia kra za parta cü u nou methorlie mu hauha chülie vi ba ha mu. Hauha chüliekezhü u themia bu nu no rei a rei mia kemezhie di research di thu ba ngulie ba, derei no mu a uko khruohilie shüketuoe census nu ha thu tuoshülie mu Tenyidie ha pie thela tho chü di Tenyidie data cü se mha phrüshü nu ukoe mia krau tatuo. Mu regional language nu uko vi leta tuo zotuo. Mia ki pu pu tha rei u tho chüshü mo liro hauha chülie suo le. Süla hauha uko kehoupuo shierei hau thenu nu di mhale thacie. Tenyimia Public People's Organization zo cü hieko chü se chü di hoho kerüko ze mhachü tha zo, kepu tha zo. Ba hu shierei Dimapur lhatsa cü, Chümoukedima lhatsa cü. Kerei pute, Tenyimia population rei khortho ba, mu kerüchüshü nu uko kezevi di keyie peshütuo cü se hanu ha thupie kekhruohi bulie vi ba ho. Mu hawa n za mu a za chücie. Dieu silie pie u themia bu sipie vi parta cü se kezevi cü vortatuo, kenourhei cü vorkuotatuo. Mha program chüketuoko rei kede ze mia vortatuo. Derei medie se kerüchü interpreter puo se phi sita cü se u kere nei bu ho. Süla uko kehoupuorei the Ura Academy nu merei ba zhüko, hieko keleu penuoko ki pushüte mu mharhücie sidi kimhie cü puo nu kekhruohitau, kimhie cü puo nu keze do di chüshütau cü uko sü chücie. Tenyimia donu tsedo mhachü vo cü uko die pie die chü cü tsa phite le. Kerüchü di o ta ro se sü o ta, a mo liro mo di kepu sa le. Derei o chü ba rei the o chü ba rei zha sede donu, deba do puo kenie donu kediwa ho ki pu la mo di. Hawa Tenyimia zho mo le. Uko Tenyimia quality-u vithor, o ro o, mo ro mo aya. De the khrekesa nu sü mota zhü cü la. Hauha kimhie di uko donu kerüchü sa kuota. Hauha u krü, u petha pese kenyü ho, mia pese suo ho, sicü petha tuo mu dieu dieu, isi de the sü mota di, hieko hoho level nu rei mha kere puo sele kerüchü phi ro, the o batuo, sodu ha mo la leta. Isi cü ba phita cü la, u nou kemezhie cü, hedi Tenyimia quality-u, Tenyimia keviu ha pejata zhü ha. Mu hauha the u dze nu ba, uko dze nu ba, it's in our hand. Mo haiso, uko quality-u, u pfutsa nu pe uko gei tsükeshü, uko hauha theze morosuo cü, the uko donu kepu pere seshü morosuo le. Kephrünuoko donu shierei, krütamia donu shierei, dieu pie die chü, o cü pie o cü, mo ro mo le sünu, chü mo cü se, mhachü re phite le. Mhachü re phite, kekreilamonyü Tenyimia donu ha rei mha puo kesü kegei isi cü ba phi. Di sü süko sü rüchü morosuo, resolve chü morosuo. Chüzhü ki, chü khre zo phite cü, mha mote nhie ba ro se sü rüdi la patata cü, sünu mhachü re phi ba cü la nu, uko kecha teiki rei u Tenyimia la kecha chücie. U pfutsa nu, Ukepenuopfü kedietho, kemezhü phe u ketsüu, dieu pie die chücü hauha pejata zhü mu, hauha peja suotuo mu, uko hoho rükracie, hoho la kecha chücie. Sidi u tribe level nu mhachü ba zhüko, kerüchü morosuo chü di bata, mha puo kenu si kekrülie ro, kerüchü morosuo ba, derei die pie die chü mo liro kerüchü re phi. Va die pengu chü rei, la vo sü kepu la la, the o ta ro se sü step puo kete, vi kehe sata morosuo. Siliro uko mia kehe salietuo. Süse, the u Tenyimia donu, mha puo ngu di u kerei mu, hauha Ukepenuopfü ki melo di mhachü morosuo we cü, uko hoho va pie kecü, forgiveness. Themia pete rei vilo tso moro mhachü keyie kezhata pu kekrata cü ba phi. Sita cü ki metsu donu kethamia hairo vituo ho, hakiata morosuo le ta cü ki uko kehoupuorei u mese chü di, di sü puo tuote nhie, si morosuo, va ketsüshü morosuo, süki sü khreshü morosuo cü pushü mo cü se, uthuo u kekuo kevi de, u pu kenyü de puta cü se, hoho her chüya. Kemezhü nunu chü mesa mhalie kevi nu, cha kecha tuo vota cü la, the Tenyimia u quality-u, u krünuo, u pfutsanuo pie u ketsüu pie, u vie chü mu, va ketsüu pie, die chüshü morosuo ba ho. Isi di u themia bu nu krükre di lhou morosuo, mia u meho tha, puothuo mha puo tha rei, Tenyimia mha kekrei puo la vo di Tenyimia chü ba mo le. Derei uko, uko blood relation. U pfütsa nu chü di keze lhou vor zhü süla theyie kepfhütuo mu situolie cü si bacü la, hau compulsion puo ba mo, mharhü kekrei puo se tuo mo, derei blood relation. No mu a ze Tenyimia ze zhü la nu, a isi di a Tenyimia we, a nei phi di si ba, no rei si ba. Mu sü donu sü uko va pehou tsüketuo, khre pehou tsüketuo. Mha kere bata cüko ha keze di, kepu di, kekhruohishü di, Tenyimia peha chü mezalie. Mha kere nu uko rei keze pfü vo zo, Nagamia la rei thachü motuo di pfü vo zo. Derei the lhourüza bata cü nu ha, lhoulie si mo bate ho. Lhoulie si mo bate mu, hanu ha uko thetho chü di mhachüshü morosuo te, mha kepu sishü morosuo ba, isi di, u themia bu nu, vi kehele, u themia bu nu lhourüta morosuo ho. Ukepenuopfü bu nu, ja pezha uko peteko tsü, Tenyimia tsüshü, merei di Ura Academy nu, u die la nu merei bacüko tsüshü, ba hurei, Ukepenuopfü nu, kero kecha, kesorho pe kethau sürho zelie tsüshü di, hauha, u dieu ha chü kehe sashü, mu uko rei kezevi di, mhachü kehe salie, vi kehe salie, sidi Ukepenuopfü zayie rei chülieketuo, uko rhe chütuo we, Ukepenuopfü ja pie peteko tsüshü, pezie ho. Mu mha pete kekapie n morosuokezha, kekhrie thuo n chükepfü Puo Jihova. No hie chüpie Tenyimia chükeshü la n pezie. No die kevi, die puo ma kerei khapie hie ketsü Tenyimia die ha la rei n pezie. Zhorüli kevi la rei n pezie. U pfhe kevi la rei n pezie. Rütso kevi khapie u ketsü la rei n pezie. Theja kevi kecü rhoza pie Tenyimia tsieshü. Tenyidie pete rüchü va 53. Kehou se di n theja kezaliekeba, n pezie we, n za tshe we, n za bu. Niepuu bu kijü puo zayie chü morosuo tuo si. Amen.